Salum horas marihita saluhutna di hamu akadamang dohok dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso tapara di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangyangata ima natar surat di Evangelium Matius bidu saplalu mamukasian ayat 15 rodi ayat 20. Turupukom ma epistel di minggu pasapulupat tudung Trinitatis di tanggal 10 September 2020. Hujahama dihita sonoma di dok hatani Tuhata. Alai molo mardusa dongami topot jala ajari ibana. Holak kamuna padua. Molo ditangi hoko dapot todo ibana gabe dongammu muse. Alai yang goso ditangi hoko arahom madongammu sada manang dua. Asahina tidak kone dua manang tolu halak nasahata. Alai molo so ditangihon nang nasida pabua ma tunasa huriai. Molo so ditangihon nang huriai etong maibana songon parbigu jala si jalo beo. Si tutudo na hudokot tuhamu nasana ni ihotamu na ditanoon hot may tarihot nang di banua gicang. Jala nasana pinalua muna ditanoon sau may malua nang di banua gicang. Akup ni hudok madihamu, molo mardus ni roha, manang dua sian hamu di tanoon tumangyakon manang hata dia pe, jalo omuna dui siad damang na di banua gicangi. Hayang gopungu dua manang tolu pe marhite-hite guarhu, say dong anakku do nasida. Imahatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon duko say jinahaan turpu jamitaon jala say pinahusor-husor di bagasan roha adong manang napiga hal nabui pinutihan siane. Totuna parjulu padohan molo mardu sa dongami imana di ayat 15. Totu padohanon naing menegaskan tuhita sude pabuana swadong sian hitaon nalias siad dosa. Jalan nabui madabu do hita tu bagasan dosa. Atik pe say marusaha do hita nian pasidi kosa alai si patah gumugu do pangelana. Dus-dusongon na menahan selera tu si panganon nunga say nidok nian di bagasan roha asa diet maju. Halai hola binerek si panganon ni jalan yanggu musewap nai gabesau masudat na dieti. Sipata laus iba do madok toe ma marsuguk ma na dieti nialang majo gabeningom ma rupane. Adong duhea songonisa deina lau may bana belanja tu pasar swalayan. Anggosia jabu nunga diniaton na sujadi manuhor manangahay bana di pasari. Hapiduk saha di pasar dibereng ibana ma dipanggatukod di siak katas na bagak dipajang musiak kasipatu nauli mamitor berubah pikiran ni inatay mamitor naing memborong do ditahi songoni madusay mangelailah hita dos dohot jol mana parjului siadam dohot hawa anggo dimulanay takas do didok dang jadi panganon nami sian parbui ni hau na di parsitongan ni porlakon danin na do alai duk sai dielaila si bulisi ujung na tuduk do nasida dilaw si mapati ni debata jala mamukasiani mardu sama jolmai. Jadi tohodo songon ni dok ni detai aut alusaku debataku ratung maila audisi marningo salpu ni rohaku rodisudi ulauki. Ay dosa do binain ni tangan go dosa nang rohaku pe nang pat nang mata nang pamangan luhut marsala do hape ido didok di buku deta nomor 14 ayat 2.
Alenak pesongoni saya toktong ma tajamoto dirita asa unang medebu tu bagasa dosa. Molotung medebu pe baunang nian maus medebu ate. Bohacarana bapar julu baunang julu isi bolisi. Unang tapaloas menganggur si bolisi. Ati bohadu tutu songoni dok niak kadongani dangadong be ulau ni si bolis ninna nuaing. Ngagabe menganggur na sida ninna. Buasa menganggur ay ngagabe diambil ali jolma be ulau ni si bolisi. Bahkan nunga usibolisa jolmai sian sibolis. Jadi sibolis dakia jolmaon anggo jolma boido siboliso. Jadi napar julu bohacarana ba unang jului sibolisi. Napa dua kon unang ului sakap-sakap ni rohamu, keinginan hatimu. Molo si Jakobus madok hagiot manang sakap-sakap ni rohaido sadapit tu masuk tu dosai. Didok songonon. Dan apabila keinginan itu telah dibuahi, ia melahirkan dosa. Dan apabila dosa itu sudah matang, ia melahirkan maut. Ima didok di Jakobus ada ayat 15. Totuna paduahon molo sadar dohita pabuana talpedo hita tu dosai ba masih paingotam mahita. Unang sebalik na ate masih pasobuan. Om mana paduahon. Idua sadido di bagasa trupukon molo merdu sadongami topot jala ajari ibana. Tegorlah dia. Ini musia di ayat 15. Nian arong dodongano dangolo paingoton molo pinaingot say diripu iba na manihai ibana. Ia soi diripu na pailahon ibana. Molo pinaingot gabe iba disonggahi auroha. Lomokku ninna di bagasa trupuko pedidok doi adong do kemungkinan ditangihon singot-singot ni dongan nai alai mungkin do dang olo manangihon idu na nidok na di ayat 10 pitui. Jadi ada kemungkinan dang ditangihon ya memerbedai ina namar tetangga ngama sifat doha benasida jala masih lusa dihantai ho nganin narupani. Aha, ninna musi. Pokok na jebuma perbedeu ni. Sipata ngaharuar sian pamangan nasida sada-sada nasian kubu binatangi. Kamolo ngamerbeda nakso di boto hiam marhata Indonesia gabi boido tiba-tiba malo marhata Indonesia. Ido kan? Roma inatana sada di dokma. Hei, jelek kali kau kulihat ninna tu inatana sedenari mamitur dia lusi inatana sedenai mato. Hei, biar tahu kau ya pantat lu ke muka gue. Ninna ibana ala ni mohok ni rohana. Hape dibigi buru nasihat dapur mamitur didok buru neima. Salah itu mah, terbalik itu mah. Ninna buru naon saya songon na mengoreksi na nidok ni omak nai. Roma omak nai madok. Biarin, sudah terlanjur. Napatuluho nak kamang dohot tamuinang dingkad do na masih paingotan. Jala ido tadda ni namardongan. Holani tutu ditikin apa ingot todongan taingok ma adong do ruhu na. Adong do aturan na. Dang asal paingoton jala iko saita pasiding ma pangalahon na pailahon dongan. Ay sipatan na laus olo ido gabi di bait dalan na pailahodongan na kesempatan rupani jaladakolan pangalahon na pailahon dongan si pasidingon doho do pangalaho na manghumuhumi dongan sifat menghakimi. Jadi molo pinaingo dongan dada nanaing manghumuhumi ibana hitaon na paingot todo asa unang masa be muse nasongoni. Ido tujuanna. Jadi dang nanaik pailahon dada nanaik manguhumuhumi. Atok songon dia maruhu ni napai ngotor dongani. Taida ma rupani diatur hod di bagasa turpukon na parjulu di dok topot jala ajari ibana. Holak kamu na dua.
Istilah na rupani opak mata majo. Dak pola perlu boton ni jol mana asing. Cukup ma na merdusai doho na paingotoni. Jadi molo olo do manangihon singok-singok ni dongan nai. Dak pola sanga adong nama boto. Ima terket na perjulu. Ima rupani ruhut na perjulu. Na pedua kon molo so ditangi hoko arahom madongamu sada manang dua. Asahina tidak koni dua manang tulu halak nasahata. Ima didok di bagasa terpuki. Lapatan na dison rikot saksi asa unang hira na di patubu-tubu hatai. Patuluhor rupani didok molo so ditangihon na sida di pabua matuhuria. Jadi ada kemungkinan nang dibuat dongan na dibuat saksi rupani maka tidak kotong dang mubah. Alani tirket na patulukot urutan na patuluhon di pabua matuhuria, di pasaha matuhuria. Nah, paupaton moloso ditangihon nang huriai etongom maibana songon parbegu jala si jalobeo. Buasa dia etong manang dipartudus si pelebegu manang tu si jalobeo. Tutu ala na dua horongon satikii dipabali do itu balian ni huria. Jadi molo nuaing rupani di huria molo so ditangi hobbe sada dua tang ditangi hobbe huria ba dipabali matto ditik-tik koma molo istilana rupani di RPP maknina. Hamu kadongan sian sekian banyak huria na adong di Indonesia on, bahkan mungkin na adong di Portibion. HKBP ma salah satu huria na takas pada laton RPP ima ruhut parmahanion pamicangon di tonga-tonga ni huria. Lapatan na songon na tadok di gijangido HKBP sadar nabui madabu do ruasotu hadosaon nabui madabu do hita tu hadosaon. Alainak pesong oni dada laus di pasobu botiru asi di parmahani do dipicang hobar tu hasala anna manang dosana dipaingot asa unang be mangulahi mardosa. Alani dia turhom maruhu-ruhu di parmahanion doho pamicangoni di RPP HKBP. Jala salah satu dasar Alkitabiahna di napadalaton RPP ima turpuk jami taon Matius 10 ayat 15 sahatu ayat 20. Macai takas do di surat tu di RPP HKBP pangatusion na ahado RPP HKBP ise do nama dalaton ise nahona RPP songo dia padalaton akadia manahona picang jala songo dia macako mulak musetu huria nahona RPP dohot akana asing dope. Lapatan na macai takas dia turhon disi pardalan ni RPP. Tujuan na ima manugu-nugu, paingoton, majamoton, majaga asapolin, dang nanaing manguhumi. Halai sahatu sederion, gudang dope ruas ni huriai, molo dipicang ala mardosa, ala diulahon na maralo, tulomo ni rohani debata, maralo tu hata ni debata, maralo tu pati ni debata. Saya diripu do rupa ni nagabe sugu rohani huriai, sugu rohani akapangulai. Hape na paingot to do nakiningan. Ibarat ni sahit dipaingot disi asa unang masa biaka si songoni, unang tubuh biaka si songoni. Ale satu sederiong gudang do ruas ni huria rupa ni dang majalosa. Songon nasutar jalo rohana bahkan saya dianggap huriai nakejam. Wah, aduh lapatan ni huria pabalihon ninna rupani. Ya maksudna mulubui huriai unang maraturan. Tutu dak satulup pita dohoti dang denggan si songoni. HKBP macai takas pada laton RPP HKBP. Atik pesongon natadok nakiningani gudang duaka pergumulan di nalaho patulus sosa. Lausido duaing nataida di bagasa trupukon. Napaupat to nakamang duhot tamuinang nabuhi taida di bagasa trupukon
Dilehot Tuhan Yesus do huaso tu akasisiani manesa dohot pahoto dosa ni akana mardosa marguru tu dosa na sidabe. Ido na nidok na diay saplalui. Si tutudo na hudokot Tuhamu nasa na ni ihotamu na ditanoon hot may tarihot nang dibanua gijang. Jala nasa na pinalua muna ditanoon sau may malua nang dibanua gijang. Saur doi tu na nidok ni Jesus tu si Petrus songon na tarjaha hita di Matius 10 ayat 10 siai lau songonido nang na nidok ni Jesus di Yohanes 20 ayat 20 tului. Totu dakolat wa kasisian nabi huasoi di lehon doho donang tuhita di bagasan tikio. Na per palimaho na kamang doho tamuinang di papos Jesus do rohania kasisiani termasuk nang hita di bagasan tikion ima taringot tu na mangido di bagasat tangiang. Molo mardus ni roha manang dua sian hamu di tanoon tu mangyakon manang hata dia pe nina di ayat 10 siai. Tutu kata kunci di si ima dus ni roha sepakat. Argadu dus ni rohaon. Patut do didoakan na tuai-tuai na julu ai godang tuai laut dus ni roha do sibain nasau. Jadi molo sotulus dope akan ata pangidui ba ati buhadu tutu dang dus dope rohata diaka nata pangidui. Anong dope nomor 2 roha Yesui gabe sibuan roha nabi. Totuna paunopon jalan na parpudi di papos Jesus rohanya kasisian nai di padonganion na di nasida nang dihita di bagasat tikion. Anggo pungu dua manang tolu pe marhiti-hiti guarhu totu dong anakku do nasida ni na Jesus. Kata kunci di son dada di hata dua manang tului alai di guar ni Jesus sido. Anggo pungu dua manang tolu pe marhiti-hiti guarhu sai dong anakku do nasida. Gudang ni namar pungu ate. Gudang ni napungu. Alai belum tentu dalam nama Yesus. Alani sai di bagasan guar ni Tuhan ima akapar punguata. Asa sai didongani hita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Moliate ma diho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa diperbui ho katami perbui na dinggan perbui na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.